Evangelist Sandra and her husband Happy, na im dey celebrate the blessing of their marriage, and she dey use this opportunity to call the general public. If you know say you dey live for Italy, abeg, make you come out, make you go celebrate with these wonderful couples. On the 22nd of October, the party dey take place. My people, una know say our beautiful mommy na everybody person. Even though say she dey sleep, you go wake am up, invite am for party, she dey always dey come. She dey always dey dey with everybody. She dey join everybody dey celebrate. And this one na the time wey we go join am celebrate. For Italy, for that church wey dem dey call Mountain of Miracle for Italy, for Via Castle. And after the church service, reception dey follow immediately. Reception dey follow, and the address wey dem for wan do the chopping chopping, you go see am for your screen, for Campo Solare de Via de Seminate. Abeg, if I no talk am well, make you manage am, but you go see am for your screen for the place wey dem wan do reception. Abeg, my people, if you know say you love this beautiful woman and her husband, you be their family, you be their friends, you be their fans, you be their well-wishers, carry your bag, carry your rubber bag, carry your take. In fact, go there, go join them celebrate, make you still join them enjoy. It is the blessing of their marriage, and she dey use this opportunity to call the general public. If you know say you dey live for Italy, abeg, make you come out, make you go celebrate with these wonderful couples. She say she dey invite all her friends and family, wherever you are, join them to celebrate this wonderful marriage. My people, make we join our beautiful mommy, Evangelist Sandra, and her husband Happy celebrate. And as you do so, celebration no go ever depart from your house. Yes, our mommy so wey we dey talk about na no other person but our Mama G. G for God, no be G for general o, na G for God, AKA no Jesus, no life, no God, no life. After the church service for Mountain of Miracle, Mountain of Miracle Church, una go see the poster for your screen. Follow the poster, follow the address wey dey the poster, make you take go there. Make una no forget say our mama na everybody own. Na mother wey dey get time for everybody. Na mother wey dey listen to everybody. And this one na the time wey we go still take listen to am, wey we go still take grace her occasion. If you know say you be her family, you be her friends and well-wishers, you be her fans, anywhere wey you dey, you know say mama don first still do for you. You know say mama don first get one thing or the other wey e don do for you. This one na the time wey you go still appreciate wetin e don do for you. My people, make we all go there, make we go follow am celebrate, make we go follow am thank God, make we go follow am jollificate. Yes, because marriage na very important thing for person life. Anybody wey love person suppose join us, join you celebrate. My people, wetin we dey wait for? Let's go to Mountain of Miracle Church, Via Castle. Featuring Yes. Influence, the young legend. Hilltown Production. Osanokwu mere wegu.